azonao anao zegny calme fofa indesiko mizaha tany aby maromaro zegny anao safe ya magnaraka karaha igny agny indesiko zegny anao mizaha tany aby. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Yeah. Savannah, Hiya, boy. I'm coming home. Savannah, never be alone. Karaha koa zay manapole, karaha koa fahitano plastika. Yeah, bro. Actually, we are right now here in what is this? What is the kind of place? DATSARA. DATSARA place out here in Savannah, it's our first time to be here, and then this like a magnificent place that I have seen in the world already. Yeah. And then I'm so surprised to be here for the first time, like to see a lot of green trees around us here. Here is still natural. The air is very fresh, and Yeah. people are kind. And you know, we see people out here with big big jackfruits. Yeah. And then we're planning to make our journey right here today and for a long. So we're going to invite you to watch to see and watch this magnificent place here in Madagascar. Enjoy the day and enjoy your day. Thank you so much. always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Okay, hitanao raha hitako ndre izy io hitanao izy kandindigna boka i zegny faharoenao amizao tokoa zegny imagine zegny anao zao ty amida tsara io amida tsara tsika zao visualisation izy io azonao karaha io zegny raha tsabonao adesaigninao zao ty juste mangala kandindigna zegny anao eto zegny anao zao ty iny zegny raha ndeha ataonao azonao karaha iny zegny
Mazinay zegny anao zao ty mampisaoma zanakanao ake zegny anao pisiny madinika zegny anao zao mampisaoma zanakanao. Mazinay zegny raha zegny mazinay zegny anao zao ty milomagno karaha zalahy igny milomagno zegny anao miseka anao karaha io lababy miseka zegny raha tsabonao eto zegny tsara tsika mazinay zegny anaty piscine anao azonao juste mazinay fo zegny juste anao me mazinay fo azonao defa raha tsabonao eto juste mazinay fo zegny azonao koragnantsika eto zay zegny raha tsabonao aketo zegny va eto mandeha magnampanao amin'ny visualisation zay zegny zay zegny raha tsabonao eto zegny mazinay zegny anao zao ty mampisaoma zanakanao mesy boka indesiko atina io tanao place zay io juste mazinay fo zegny anao zao ty mampisaoma zanakanao agnatin'ny raha teto tsy ambomboagna zegny izy magnano fiainana zegny anao ndraiky zanakanao mazinay zegny izy misaoma raha ty juste imaginez fo agnatin'ny saigninao io na mbala tsara taty zegny anao indesiko aty fonao zao ty anao aminao za ty magnano vidéo ty aminao imaginez zegny anao zao ty eto misaoma savingana ty misaoma ty azonao eo anao juste imaginez fo zegny tompodiananao i raha zegny agnaty saigninao zegny mahatonga anao ndraiky jusque anao tafandeha amin'ny toerana karaha reky azonao karaha zay zegny juste imaginez fo zegny imaginez anao zao ty misaoma zanakanao aty eo magnano escalier io izy tsofitra ambadika ary izy avy eo mifontroka ambadika aty mifontroka ambadika tanao izy ndray mandeha amin'igny zegny imaginez zegny anao zao ty magnaraky izy karaha zay zegny juste imaginez fo zegny anao boaka eto zegny izy zava amizay tsoroaka avy any karaha zay zegny raha tsabonao amin'ny visualisation izy ka mbala misy tsy mahay zegny izy place DATSARA zegny karaha zay zegny ataonao aminazy imaginez zegny ambesanao andesiko amin'ny raha raiky zay zegny satria ity zay matetiky mampatatro olo fa anao zegny tsy mila matatro anao manomboka eto azonao alà zegny tahotra mahatonga tahotronao zegny anao mizaha film loatra azonao raha karaha io anao ka mizaha film loatra lasa matatro anao mahita regny azonao lasa mahita raha magnano karaha regny zegny anao no fitandregnesana radio matetiky loatra zegny azonao juste imaginegna fo zegny raha jiaby karaha regny zegny imaginenao fo zegny hoe Don't stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly.